bankono babeleka, bakulukutukana bantu bakufi. Tabasila na bakungu batata na. Matondo, matondo. Eka zu tugeni ku mama zebe ngatu mu nzo teke tenda tu. Kani, aka tugeni zu ku bamfumu. Ku mfuta za bantu na tumokesa. Eka na toko songa. Tala ti duma ni dumaka. Tala ti kanso babonsoni. Wutomolo kunzubula nzila, mu nzila kimpeve. Yaya, ka tata da kimpeve. Mune nani tala duma ni vulu dumaka buna ni yanzi. Beni mona. Nzima kuturisa manda. Ngeta. Beni mona bolu mbakiri lulendo. Ala kufana bele, bonga lulendo. Banlongo, tukwamane. Tshibundu, tukubamane. Ngeta. Tukubamane. Ngeta. Tukubamane. Ngeta. Mu ndinga Mpungu ya lulendo, tukota neno. Mvutuli matondo ma ntete mu mayangi ma mweni, mu bubu twela, banzizi bwana. Bole batatu nkumbu andi dibundu. Ka buna ko? Ngeta. Ka mama zole zele nyingisi nsangu zitutulisi beto ga. Bakiriri zo ku malo. Ka za mansuka ni yela. Nzizi bwana mpe tio baka ndombi batula tio. Buna mpe bilutsonekena bieneno, eh? A mama yo ke bu tugana kwa nombre kwa ni lomba. Mama utusididi ki nombre. Kisi simpakiri ki chemi chaise ngana ya batula papa. Ka yandi ti mfumu awu, mfumu eno. Sisi ka tokolo baka. Ah, mama yo lendi kututsonekena sisi kutu. Yo ni sisi. Ambo ilendi kini ye. Tikese ti plus. Ni huit. A ti se ti mpati zo. 6 plus 8 égale combien? Tivutu, semsa ana ngisa nteteka. Ti se 1 plus 4. Siri nteteka. Ani nti bita landa ga. Voilà. Abu nsiri ebu, bini nti? Ambo bwe mpeve ikotela mu nitu, ya nitu yakaka kala tikoko, ka kutelamana. Cinq yina, e yo ni ya. Tiya. Mpeve mu koko lukotela. Bobu lukwe gani mbote. Zabeno ti, ni bitini bitanu bio bena ku mu nitu. Mbombo, meso, ludimi, nitu, na lunzamina. Bo bazonza lumputu. Cinq sens batata. Ka ye lubakiri di. Mazono mu mpimpa natele mfumu eno mbi. Tata Malanda, ah! Ka kunzeto, tata ndi, me bu nzonza, minzi makene, abo kwa natele. Nga, kinzenze wene. Ah, tata tuma pa kuna. Wendere kani. Bitini bena ko, bitini bena tala mbeka basukiri ko. Ka nzenza we kuna. Nzenza nze kuna. Mais, nge nzenza we kuna. Bitini bitalanga. Yandi ti ka biasukiri ko. Kani. Tala nzenza we. Buna kutuli ya vélo tia bantu. Tala nzenza, buna vélo tia bantu tu. Ni buna vutuluta. Ni dio tata. Tata. Nganga Badila. Aha. Nganga ya Badila, mpe nganga. Tata Nganga Badila. Diambu kisi dukisa wo. Me bwabu ntele. A ti kwiza kani kuku yi mvula ni ya tatu. Nti mwena ni lubu tia tia saba ku tia mutu. Dibundu dizonzamane. Ni diadi tamoneka mu lumoni lwa beto. Me ngani luba kweno ti total ya nkaka. Ni kwini. Nombre yo yeka na kati-kati gana nkumbu 14 lutele. Abu nzizidi bidimbu kwa. Nzonzi nzi. Aba 14. Me bata. Aka bidimbu 14 bita sansalakana bilobolo. Yeka mudilika mwindu kantana munti. Ah! Mpeve bu bwanaka, ni vutu yatala tiana nyoka yi. Bu yikwenda, yikukwenda, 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 yikutala, yikumona. Ka, ti kuzabidi aku nsimba ko mpe kute. Mpeve yayi wunda. Mpeve. Babingi. Beto tayenda. Mbatikidi mu zonzela kwa batata. Wakaka. Bu tukotele. Bu tudukidi. Bu kata sebu. Ni mbongo zita bulumuka. Ka mpeve kusambila kwa. Bakaka basumba. Ka bu ni talaka sekelaka, nzo ya sisa malanda ma ngulu. Mpe yivila. Ah! Mvutulu kutidula. Tini tingunza. Tita kunsongesa bimpalu bia. Kangangula meno. Ndu ni kwanza kasa kwa ko, tilukalwa savoka. Binu mona wo tuka bwani tuku. Mebe ka yedi beni tchalo. Ayi nsatu yita kunkona yiri ka munkona. Aya kuneke mbanza ye kuna. Bu tuta kwa kuta kuna mbanza kuna talaba. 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 Ah! Kani ku Kongo kwaku Nzambi kanga ngenje. No. Ntukili. Na salaba mwa tadi. Ndukili na dio. Ntatula tiamvu tia twe, tinkuti bu tiasa tiana yo. Kani tukisa kami. Ntasa tinkuti tiana kimuka mi. Tibe kabi bene nani moto. Ete kia bana. Awa. Bika bite. Mais ho. Ngenjili sekela. Langoto. Langoto. Mwanzo fia malanda, lufulumla lumuna kulu kwa kwa kuna nangi. Ah! Kabu kuntalebu, bawe kutela muntu ya malanda kasekela mbokala. Buna nzeka na 22 ans. Mbutu kwenyo kasele tala mama kukele nkento. Kani meka tati mama, mboka yini. Meka nzo, aba kuta kwa kwa. Meka nzo eka yini kwenda nako. Imbo luka tuku. Nsibina, mpeve. Bizinga bia bingi, bia bingi, bia bingi. Ka sisile lumweni. Bana ni batata. Balungi bini. Ntwari sisamba tuzebile. Witine lumweni. Bana ni bamama. Bewo. Ka mosi kwandi molo mona wo. Bana ni bamama. Bavukini ni 14. Bu bwana nkama bini bu bibi. Ni ndonga nzeka ta mona. Na bimbalambala bibita kwe bwindi mbata mu nkanda nko. Kaka luteno zaba. E mbo yandi mfumu eno nlemvo eno ntiana nsega. Nta kunjula tuririki. Mvutu ye kayeni national we. Eh? Ame wa yini kwa yeka kakata. Turiri. Nzeti. Oh. Akakwe mbeni. Ame nge mu salu. Ngana, kazonzele nati yandi mu salu. Kani kwisumba mbonzi ani ya buru, mame unengete. Tata Blaise, ah! Wasa dioka tisambu. Mais nge mu wasa kwela kwaku Yesu. Mais mbongo wani. Ba. Mais ni mutani sambila kwe, na sala ni sambila. Eh ben, ni la kuni sambila. Ah! Tata Blaise. Lembele kubuzaba. Yika kwanze. Yeka. Dibundu dimosi ne ye kota, tata ni bu kasa. Tambula mante mani mpe ma banwa. Banda bana dioka badioka. Mbu babuka mo. Me kuna, papa, ye, nga na mpe ku bala ba, muntu bala. Ka tata fona ba, eta. Mpeve mu koko bagani. Ambe dio, ko ganda dio dika kuma. Ni bo, ebe ka nkento aku kwa tele, unu kama na me. Bongele mante. Ambo nge nsi bina ku mu nitu, bitukisa mu nitu, ange bitula mu nitu. Jamu. A nsi bina ku mu nitu aku. Taka ni tufi na masuba. Tukisi, ni muntu. Bakaka masuba bata kwenda. Kakotela. Ni mutebu, bindongo bitanu. Bindongo biya, buluku. 14 kuna, non? Tsoni fwa. Ntia livre dio disambisaka muntu, tukuzi kutela. Yeka yandi ni mfu. Si beno bindongo biani, vous êtes mes brebis. Buna tanga yo me nsibi. Meno ena bati ndoko te Jésus. Tia. Ça va pas, non? Muntu fou, et comment? Meno bati ndongo te nge ni muntu. Oko tata ni. Ka lukwenda ko ko. Ambobo tata ko bu kansala kazaba ko ti muntu kasali. Nge kwa kasi. Mère de Dieu. Donc, bobu kasala nge. Nge ni tata Nzambi. Ni ka sanguli aku kavutu kubuta. Ni ka ntia buzoba bo luta kota. Nga ntoto wa fetu ntia buzoba bo luta kota surtout ku Kongo. Ana wete ku Kivu bango. Ko banata yo ku Vatican. Kai bu ngwiri, corps yo, na étoile, lukakulu. Babiba ba beto, babingi bakanga e wu, mvolo kwa. Wu tamuna. E wuna mpe mu boloko. Ku Nkamba ka lumona. Salu ti luta sala. Tia benda. Ka Malanda mu tiwulu tiandi bobu kasidi wima wima. Watulidi wo. Me mpe tukwe moke. Bantelele ti tala. Mfumu ya bamama yo bateka buro yandi wine, tintele. Eka yandi nseka bakateka katala kata tandi mu kwenda kuna bateko sele ko. Bubu nsidi meno. Eka beto ba. Kubali sukuntalila bata Malanda kuna vili ti. Bubu vili. Nde ku Sanji. Nde ku, bon, licence mpe ya médecine mpe en plan. Bon, ka bazaba ko ti koti. Kuna ba Bible, ah, allez. Je suis là. Donc, kandi nge ana sala ko kunji. Bubu lumweni bu. Bamana vutu kumona ka pe mvula. Nsangu kwa zizi ntulisi ku, nsangu zi nkumbu, zaba. Zaba nge ka nani, mu ntoto mu. Ni salaka. Matin, midi, soir. 1 heure du matin, 16 heures du soir. Vendredi passé, lundi prochain. Ni hana vani saka. Kansi nze, loka. Nzo mpe samedi. Ntekaka nzenga, bu nina mpe na nkento nteka nzenga. Nsi, mpeve, wo kasakale, bia besu ngati. Soyez vigilants. Réveillez-vous. Amba me kulu kono nzito ko pweni. Amba wa kwa diplôme kuna idu. Troisième. Licence. Je bloque. Les mathématiques, je m'en vais. Nsi, ngangu, na ntima. Aka batata. Bubu lusidi bu boloko dia kaka mpe. Ah. Me mpe ko kwa nzidi. Nkento na katia kitia wa ya kwela. Mbevo kwa yindi kwa sesi. Nkento na wule. Yi ka mbevo nyoka bukwa. Oh, me diabolo. Connard ye. Na leri una se jibu wana tukuzaba, keka mbolo. Ah, ni mona aka mfumu ni malanga. Lole yandi yo babi, même na bakajila kati. Ah! Ampanzo ke. Mami. Ntangu zakaka bu ni kwe telama, tama la vutu ta kadi de ka boloko de ntele. Zita banza di de boloko de manzaka, la medi nungula boloko de ntele. Tama landa. Là, c'est dans les années 93. Menace. Couche zaza so. Mbuta eto lukwe sadiki kambo di tako na Bernard. Sambila pe ni kumbuta. Beto kuna nyana, kuna nyana. Bu kabaluka kwa mpe tino, fona ngonde. Mpiza. Bu ntamanisa kwa mu dia, est-ce que ça va faire 1 heure? Commando katambika basali obligé. E muna ni mukilisa bata kubonga na ba Vital direct. Bakulu. Ka bima, ka ntia bima, bio, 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 tata so mina wa. Kimenta pele bonga ku Kimba mu mani. Kimba c'est moi. Neti mpe, nakota ku nzo andi, 1 heure du matin, 2 heures du matin. Nkento andi mpe telanga tambuli mpe ka bu muntu nge kwa tukusakalala nge marisa di kwaku. Yandi ni tala. Ka buna buna se bana na ta. Conférence nationale. Mais non. Un miracle, on en a fait. Eh, oui, tela kwa, awa, mu magicien yeka. Ke c'est pas. Eh ba, non. Ko ba tata ntasa. Nzila ngo buye. Mosi kwa ye. Biaka bini kwa. Satana ye tuli bitari. Bo buta kwenda, buta diata ta mona. Ebe katika katina mu ngula nzila ko. Attention. Allez, katukidi mu ngula nzila momo. Ati tali nti kasa. Nge ni mu ti tali, ka tio dukidi mu nzila. Bien ça, ça, c'est tout à fait pas. C'est miroité. Mbongo, mbongo, bafutaka mbongo, bio biaka, c'est miroité. Zaba. Tima ti ntudisi ku, ni tio kwa. Zaba. Ame Satana watekela na ntoto. Ntoto bu ta kwizi fulu bu, bwana ka, mwana nkento kabatika mu mona ngonda, Satana ni yena kakotela mu ntoto. Bubu, biri nandi bia wa, ni mu beno bantu kayika bia bongela. Bobo katulumuna zingu kabaka keti, ame ngati za deux bina, bu kavuka zo, ayi, ngani ngono na ki. Aka kukwe beto, abe ni kuku kwengula bima bio, ku nkanda ewu, wasala mambu. Bio bi lumonanga, bia mpembe bio bi, yandi kwa kwe se mayela mandi mu ba. Ngati ki kabaka ko. Ndombi. Nsangu. Ntia ntangu wena vilula ye ngunza wakatamana muna tomba. Ntia ntangu wena vingila ngunza wakatamana muna tombe. Eh, tele timbeni una mongo, tata, meso amana kuna mina mingi. Ntia ntangu wena vingila ngunza wakatamana muna tombe. Eh, ya, ya, kwenda ya mungu, atili tete, ya, ya, mekanga makuna mina mingi. Ntia ntangu wena vingila ngunza watatamana muna tombe. Tiwulu tele nkumbu ba, mu bidilu ya tinde wena vina nkumbu. Ntia ntangu wena vingila ngunza watatamana muna tombe. Dia didi bundu dia nlongo dina kwame tata, ba mawalanga nzila tiye. Ntia ntangu wena vingila ngunza watatamana muna tombe. Bima bikoti zote. Nkunga unu. Ebe mama, eh? Ya. Aha. Bitanu. Tia bitanu, tata, kuchitu. Mongo. Ba. Tia. Kani bitanu ti. Abe bitanu ni nge wuti. Nge ni wuti katuli. Abe bitanu lusonekene ko. Ngeta. Ambe bo bu tawa me ngunza. Mu kati we ngunza. Ngana meni nwata nzaka mu zaba ti yi ngunza. Abe me ngula chaussure de lwata za Jimmy Weston kambo. Buni weya kwa kune ituki. Tabia kote mu nzo, kuti tuna, nzaka mese, mese, ngaba papa kakote. Mama yele nani, ku musibuka zunga na ko. 38 chaussures kuna bande, donc, tuka, tuka mashisha mbo nazo. Ka, afo tatuka, ka me, tatuka mu kwenda. Beta kuna. O kanya me bwata ka chibuja kuna. Kali ndati nga bakaja. Kasi bia vunda kuna kavaki ya nkaka, tala binkuti. 92 euros. Mbe bia ke. Ni bika mpe matsulu ni kwe bonga mpe mbe ntanda. Mfanani mpe vutu ta, ah, ndenge nini? Yazi, ambe kiri aku nzolo. Kuna kwa kiri kwe kuni. Mais, nsangi kusula nkuti bibia ntambe bindi, kiri aku nzolo. 45 jours ya mama. Bu yabwa ku sangolo. Mais, ati dinga ti tatu nkutilwa. Ni ka bandakasa bantu bakwe buri karashika, karashika bolo. Mwana nkento wa Tongolese ko wa ndombe. Kanda ni nani Soweto kine ni. Ah, tenue ya kalwata. Ah, ngele kunsumbile. Mini iye na kunsatwe. Bu yayiza. Ukata kongo na mama, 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 awu ntia muntu kwa. Amene dukulu kwanya, nsatu yimbaka. Ndiri. Ka tima bu timanga mpe fona dinga. Aka ko kwenge muno ka batansa mu tima ditala. Abantu batoko tenga franc-maçon wa mpemba ako. Ewa bantu batoko tenga franc-maçon, ngula franc-maçon kwa. Oh, mbuke buncha bu. Ambo yitu ningi, amulu atuma mpe. Ambi yawo. Mais bibi lombo zonza ka meke ni mwinanga ya mbashi. Tima tikumwisa mpasi tio tuzonza. Nga bibi lombo kwe zonze bibi. Ambo mbo mbo mbo. Tima ka tizonze mbo kulumine to. Kambe tima tikumwisa mpasi ni muntu. Buti muntu zonza buzonza. Buti lula mpe tibi tia zonza mo munge. Ni meso kaka wini. Ah, bobu luzebe ti tusambila. Sambila, sambila. Ngana. Yandi ulusambila, usadidi ntoto wa mungwa. Sadidi mamba ma mungwa. Lumbu tie bu bata kututela, baba kwe se science. Ntoto wu tudieti beto, mwa kengela kwa fe, devant nza ya mungwa. Papa. Bo bakwenda kuna ngula mazulu kuna. Ku satellite. Mwa partie fi bakwe mona tia ntoto, tia fieti kwa kwa tala. Kwa kwa suni nza. Kwa kwa suni. Ka yandi una wasala. E bu bata tala ntoto mbi ni wa wuta baluka. Amba beto ya ngana baluka tuta baluka. Ka ntoto baluka tuta baluka. Ka tuta yula kwe. Bubu tusiri bu. Mu segment incliné batala. Mu segment incliné spirituel. Donc, ye bu ya tuta ko yende. Beto na beto. Ngani bu tuta ko yende. Parce que bu kaka tuta bo mona kudi kututela. Bon, yani yirikiri tima tia faso buna lemba de kwa mu kuyirikila kani kani so yilwata. Mbo tabi we wagana mpaka mama, tata, bana bawiri, mu baka mwa 1 million. Papa, nzila yena lemba lelo. 3 millions na womese. Ka bu ta kuzitula lo, mentele ya. Ka nsinta yirika. Na tina sa edete ya. Bantu baba tata mwene mpasi. Ntoto wa ngombe kuna zumbilo mpe nzanza aba ku ntoto nsinta. Yaka, su, tsikotele. Mais c'est bon. Le 13, le 12, j'ai une voix. Comme je dis, l'eau, ça, moi, c'est grave. Ça m'a coûté cher. Ouais, bah, tu vois, ça 30 mètres. Le 13 juin, mu mpimpa tole bakane na ba Israël. Ni me bata tambikila flèche. Ma, ni tata baka kuzuru kupi. Mvula bu yasoka na li. Wamana, wawiri bula nzila ya. Ah! Ambo nsi bakidi. Siu, siu, ku kati dia siu, nge mu siu. Hein, muna juin, le 13 juin, ba papa. Là, le 13 juin, de vous, tu le vois. Na nsuni tshala za mene. Tshala mwana siu tshala. Tabuka, le 13 juin, ba kumbula ndolo. Le 13 juin. Hey, tu sais, ben, notre menace, c'est maintenant. Menace ka zena kwa ibuku bubu, o nkaka ni ota, ah, ah, menace zeka, ntoto contre. Menace, ji, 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 samu. Bantu bandi, lusazolo ga kutuma lwaka. Bima beno lutazolo dukisa mpe bia nzizi, ngati mpe. Pamwa. Allez, diani beni Lucifer, vous, mtelamane. Tala ti, ni sambila sambila, ti sambila. Ka tala ti ti diaka kwa. Ka bo tuaka, iso to fri, kusra ya ka tetu. Bidinga bia ka tumina nta. Ani si Dieu tayirika mwana, mama, tata, sabinga, bakatula communion. Tikiri tio tubasiri sukari na bino. Gabi kansi tiyiriki. Tia! Kati yende noko, kuna mort. Ba Saint Peter, ba Saint Claver de Patou, ba Saint, ambo nge Saint Michel, bo mwana bakalobo ka woda, oh, baba, tuka kwa Saint Michel. Ni butala kwa. Kambi Saint Michel, bo. Abwe kwa, qu'est-ce qui ne va pas? Zibukeno ndwenga. Bu sambila bu kuba masambila. Zaba ti, timeti, tini ngula tiawu, ka eti titari kwa ta zuta. Eti eti, tini kwa. Bu kwe bia zaba. Bu kwe yoke kwa ko. Mongo tuzonza. Ka kwena mongo wa vimba ntoto ko. Walembo sweka mabunzu. Tieke ti vumu. Vumu bu tivimba mu samu ti bindongo biya, couple zole zi. Tindongo eti eti. Ah, beto, ku fête tukwende. Yambo, beto mpe ku fête tukakwenda. Kuba, kuba. Tio tia, biebe bikento na bivumu biawu. Tiakaka wabutidi mu mvula kwa yi nkumbu ya. Oui. Ubizi tula wo batalasa. Akanga kwena na binzembele. Kwe mpe kutula na binzembele ko. Amwa tu kofi yo tulundila bima bio. Wambe nza wo. Talemba na mubuta sekele gana. Waneti mfumu, kape yini mvula ya zole. Kala ishadi, ketsekele ya zulu kofi ya binzembele bieto. Baba baka, oh, yani peni nani? Aba ta kuchitula gani? Bayelele mu nangu na ntilayi, mu ndungu yo mu wampoka mo. Abutaba. Ai, kali kotaka sa chitoko kwa badembo. Bu bakeli, nza uvumbuli. Oh! Ka beto tukwete ngeni ro kwa ta kumpa tolo. Eh? Beto bubu tusiri bu, mu mvula yokele, nkumbu zole tabuti. Yi mpe, si nzambu tuvutu buta. Ka nge, nzimbi mo titoka kwe neti yandi ti. Ambo, kofi yo ibele. Ami layi tia bu tetsekele. Akangana layi tete me beno bakolo beno. Aba taba ya tubele tulemba neto. Bo kangana, mu beno baya lulemba ne layi tia meno mu nangu. Wowe mu kati mu layi mpe tibutuka nandi. Ngonda kwa kafweti tia yelesa. Nandi. Ambe wowe mu kati mu. Wo mu ta kunsekela mvula zole, ni wanta lemba na mukema. Ntambu ni kudukisa. Beno bantu, beno kape nkumbu ya lubuti. Ka wowe mu meno, layi tie nandi, mu yila matio fo tia sakani mvula nka. Ntu una fo wasimba meno ma kuzukuli nandi, bigisi bina fo bia sa mpe mvula nka. Akangana beno bobu lusi. Nge wambakala tavuna wo ni mwa yelo kento wata Blaise. Ambo lumingu lukwa usa. Yandi beka kala. Ni mute buti. Ka babelaka presse mu nsamu wo. Bu ta sambila, sambila bakubama. Zimi dia nza wo. Ayi, kulenga bata sambila. Ntiana, papa ni mosi. Ngwa nkazi ya ba Tamaro. Nkumbu andi ba Maluba. Wayenda. Fashi. Oh! Beno toko sambila vo, beto mu kava, tukwenda kwe Frère Francis. Na tala na swi. Nous, c'est la Bible. Ni fier gatasa. Mais nge beni sukisina mu troisième. Kuzi zonza, be mu lumputu zonza. Tu es mon oncle, je te respecte. Be anche lumputu nge zonza. Oka bu sobo na kuni bo. Hein? Tikorobo kwa kwenda ni, tikorobo kwa kwenda ni. Mais bon, on a 22 ans. Nta kuzi tula ku 28 ans. Nzeka patu. Yandi mpe ko nkento mu sika lipa. Chambre bangani. Moi, finalement. Kamweni me buta yo. Non, Ange. Mais, à mon tour, comme les vrais, hein. Bima bina nwa me. Mu kutika bibi lunwa beno aba diamba kape, vuka kape. Kansi ni 16. Ya kambe. Mais je m'en fous. Mais ne toko nwa diamba ngati wana zo. Abe bu kwa butwena. Tateri mpasi ka mwini. E kaba kengi mu 0 heure. Wonda bakwe wonda kani beta fika na mpasi sida. Ambo bu kwa bu bankandi kushini. Je suis venu par extradition. Mandat d'arrêt mondial. Nous, moi, je suis là. Ba kuza ba. Nous, kuna destin. Eh ben oui, mais je suis pas le seul, moi. Capitaine, ambo wakutumisa. Quelqu'un qu'on a déjà ficelé le dossier, peine capitale. Mais ton grand frère est comment? Arrête. Il est là. Mais vous êtes des cons. Ah, ah, e me wutiri gana. Tio wasuba mwana. Mais non. Abe mpeve ka lusakana nani. Parce que luta kwe be muma momo, ituma ako. Na kamu ko kuti kasi tuesi mani. Kandera nga basa kunti shila. Fona yela, ko yiriki bale bia nsemo. Obungu timi ana soni, ka muntu na muntu ako yirika. Donc, ça va te ça va. Bala bena. Nlonga uwa bawu, bala bele be momo. Alors, tata ni ke sali sisi tata Nzambi, même on Dieu sali kwa ntia. Mais, sikama. Bitembo bia nsisi. Lumbu timosi tutelamane, garde rond, zungana tayi. Tembo timosi tia vutuka wo. Tala ntibu mitabu. Kamba mani. Bunda tia mama mosi kayi katakasa, mani ba malu mosi. Tembo bu tita kwiza nti una kwenda. E bu timanyisi bu tita kwiza. Mais maman, qu'est-ce que vous avez fait là? On vous demandait de rentrer à la... J'avais foi en cet arbre. Aucun vent, quelle que soit sa violence, ne pouvait réussir à le faire déraciner. Mais e nge mama koko. Ukasa kwenda mama, mfyangu baba, uzeba mama, bo balwata. Bu kare ntama bala bia mali bia bitenga. Mais, ah! Yebe kambu. Unu mundele. Kengi timinu tiaku. Beto mo tukwe lungu. Mbaka buna meno nti wa bubu. Timinu sape. Je défie le temps. Bio bika tula mu meno, ni bina bikwe sali. Kani futa ko jiba bima kumbe. Kabila na kokala. Ka, momo tukwe bre. Surtout nzila sango. En tout cas. Melu kujibuki. Nguyiri kwani. Fala maso ye meka. Wo nzili sambula kwani budi kwiza o mwa demi kompo pe festo yo. Ala ni ti kaka nsaka, tan, talaba. Bantu ba. Kasa na ka, kaba mona nga ko. Kani bi kutuka bituka. Abe kutuka. Omo ni tuka kuteya. Ni bankotela muna, mwa tulenga sa, na yizi tula. Plasma. Bia, bia suna mana ko. Ah, na tuka me. Banzebi bala bibi. Ka mosi mosi batika mu kwenda ke. Mwivu wabele kwa nkumbu dadi. Paka, dadi, dadi, dadi. Oyo bo batele. Nge dadi, sifingiri ngembe miti. Dadi, mfingiri tibo. Oh, tu as défié le voleur de Sambolo. Hein? C'est bien. Dadi dina, il y a, c'est le mois de juin, voilà. Tayo gaga. Oh, maître, maître. Oh, nge, abe, bebo tulungisa fo, beto tukuzabiki. Nge bobo. Mwa 500 francs. Abo. Abo nchishile. Oh, nga to mina, jumeme. Mina. Tutakwe tulamba chichompe. Manishi. Kamimani. Maintenant, éléments zole zaka tuma mazuzi na wili mosi, bankuriri madibu wo, koko kwa uditsa. Wo wakaka kati fwa bankengi bwivi, mo bata ko kuntuti nkulu. Mais kamina kuna. Lumbu ti batata bamama. Debout lukumamane. Ngeta! Lumbu ti. Zabeno ti. Tala ti ngula mpeve. Landaka. Bobu lukwizi vukana, bobu lusambila ti lubuna. Tia ntete surtout bamama, ka tule tieno, timbanda. Tia beno na beno. Abatala kwa yandi. Tima tio ti lukarisanga nima. Tia buzoba. Bo wo kaba kwiza ka beno ba kwe yiri pele. Attention. Tu te maudis. Tu te maudis. Ya ngula lauka yina. Na bakala bulwembe mu nzo. Ina yikiri kumona mpe. Tu te maudis. Attention. Beto batata. Ah, celui-là, non, mais c'est clair. Yeta. Nsinga muna. Nkunga lutende. Mbungulu kwa ntatu meno ka yena vioka ko. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. Finga malu tiaka ka diena diambu ko. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. Akambe timananga bu tiakangama na makolo ni mu nkunga. Mu nkunga, mu nkunga. Mpandu mu nkunga za attention. Bobu lumona bia bia kwe zonze ke ta, ta, ta. Samu mingi bata. Ni ba nuni. Ya kambe zuku adini. Voilà, ni. Bobu tawa. Ni nsamu kata yirika ni mekano. Sanza kata yirika. Ni kani nsubu kata ta. Ka kuya tima ko tizonzaka. Tilembolo na mpa. Ka kwena tima ko tibutukaka, tilembolo na mpa. Tari mpe butuka na butuka. Nti mpe butuka ubutuka. Muntu ti ndongo bia beso butuka. Tata dimosi. Alors, tata dina. Ah. Mwevi. Ka nge kwa waye swekela ngulu, laba kalaba yo. Ka nge waye swekela ngombe, laba kalaba yo, mbo kalwika ya bidaki. Kuvuta kuzaba mwela ngombe ko. Lumbu tina katala, nsatu, baki baka. Ah. Yatokele mpaka ngana kuna. Bindongo biole. Ka bo kazabila tutu futio. Kabonga ciseau mu tindongo, mu mwatu, mu ludimi, ta. Tio tiakaka mpe ta. Dindongo, aka mpuke. Kaba ta mpuke. Oh, tshili bia kaka sabi abio. Wele te kampe tu. Kento kuzime bwe, tita buto buto ta buto. Labiri ko. Tekele mpe, bakiri mbongo. Sumbiri mpe leyele. Mama mpe wele buta, mapasa. Yaka. Mvula zole, tatu ya tanu, bala ka bazonzaka. Sena, ah. Abo ka mimpobolo mia bala, yandi nkento kayidika, kayidika, nguli ya nkento ti, ah, me ndozi za mpila loto mu bala. Bangunza tukwe mone. Badita bisambu kuna ti tele no tatu, samu waka zo. Kata kuze. Tata mo bafila bidjelo, tata kuna. Amo mi tsa samu ti. Tata mbe bala batika bata zonza ko nini. Meno e. Nga nkento, nga sa kubobola uno tela ko. Amo ibi kula bili ti. Tata nge samu wazi. Kundu dia mama yi. Mbo babwana bo. Ma nkwezo wabo. Ah. Ya, abe menge ntele tata ti, tala. A nge beni buta ko mono kutalaka. Ah, oh, zina. Nge mpe. Zunguli kukangama, bwana ubwe bala. Oh. Ombungule. Abe nge bindongo walaba, wazenga luti. Kapetakana yane. Tiaka tata Nzambi kena na tiari ko. Yandi walaba bindongo. Ati bi. Mais comment? Muntu bu kasala ngana. Ntiana bu, nje bu, nje di, munu dina. Tama landa tele wawa. Mena yirikiri. Ah, bima benda kene bia simbi. Mpeve ngula mpandu. Ka ngula mpandu zolo na tatu kudobe. Ngula mpandu. Natina zo. Mu bunkete. E kabo. Namana vutu yika wa kaya uno kwani. Neno panda na jere mole bono ye tate. Ye sala kwaku ye. Ye na jere mole bono ye tate. Ye sala kwaku ye. Ye sala kwaku ye. Ye sala kwaku ye. Ye sala kwaku ye. Sala kwaku ye. Sala kwaku ye. Ye sala kwaku ye. Sala kwaku ye. Sala kwaku ye. Sala kwaku ye. Lukuna balongo ti. Tia. Lukunu ke. Lembo. Kiese ka kiese. Kiese. Eka bate yeto mona tata kata lembo. Ka kuna ko. Eka ngati muntu we kuna tiyuvu, question. Mimi dukiri. Ayi kaka ntomola bakulaka ko. Nga ine nga bona bwe. Lusambula beto démocratie yeno. Kati question yeko, ni baka question ni question. Tiyuvu ni tiyuvu. Batata na mama, shenle. Tutondele. Tete matondo mamingi mo mwele kudia muntu, mwele mbuta za bantu. Diambu dieko kateleke, ni diedio, kingunza, bungunza, kena mu kati. Tetekelelo ngula koko kwa kwingi. Mu bungu dia nti, bakaka na kani batwe kwa mwatu wa quartier. Na kani mpe mu kanda diandi kwa, ku tata, usabukiri ni makamba. Batata ti, oh, yandi ngunza ibele. Yandi ngunza ibele. Kambe ngula timbangi, wo tia monekene, ni lumbu tia bitatu tia mercredi. Tia kake ti katuka mwela, me kakatukila mwela ko. Kelele ti, tuta sabuka, mwatu mercredi tia utio, yandi kuna, ni keka fwa kwandi. Timbangi timonekene tingula ngunza ile, batata mama nse. Ni kana nta kutula matu. Tingunza mu mwatu mu tikati, mu kati. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Mu kubangula mo mwele ntete kimokisi. Bambuta za bantu basambila kingunza, mu tieno woko bakanga. Lumbu tia mpika, tia bitatu tiena tia bisi Kongo tia bangunza. Lumbu tia lumingu tia bayonzamaka mu sambila. Kâ nge bu sambila lumbu tia lumingu, bu sambila lumbu tia bitatu, ngwa lufwa kendaka ku bonga ko. Ti wafwa lumbu tia lumingu, peleko lumbu tia mercredi tia bitatu. Tieno mwendo kwende. Ngunza ka nsoko abo kata nyimongo kata naka laka batatala. Tabi kayomba ka 0 heure. Kakota ku 1 heure lufwa ka, kafwizi. Nga mo mercredi mo, mo dimanche mo kana fwa. Kena nguria ngunza ko. Nsangu ngunza kalombo diama lumbu tia mercredi, lumbu tia lumingu. Wutomo tala bia ntoto kwa bena. Kâ mikangama ntoto, mikangama ne ku mazulu. Ntieno kanga ba, kanga wo. Bu dix mercredi ka nzeba ko tala ya ka zebi ya kalembolo zaba. Musulman tala ya ka zebi ya kalembolo zaba. Yandi bo kadiama kwa, yandi bo kasa bia nkama kulu. Kâ musieto badia bangunza, bubu twe bangunza. Ntia batâka ti, bu soba nti soba, diatulu. Kuna kata kulu kumosi batâ ti nanga peti na kulu kumosi. Kuna ku nge tala malu mole tina, kaka hana mitieno bakanga hana. Mona waya sa bakiri mambu. Islam wamana nata ngulu, bakiri mambu, nge nguria mutantu wonda bakuwonda. Kâ ku ba bouddhiste nata ngulu nsayi yiyôkele. Bangura ti mpeve ni keti. Kâ kuna ku bakangila musieto awu, ni kuna kwa kangamana diambu. Beta landa? Bawu ni buna. Nge mona bâ ku ngunza, indépendant kwaku, ya mwe ngulu andi dia ba nso dia kwaku. Kuna ku ta batikila nsama ku moko beka ku peni yaki, yaki. Buna tata na tiri bungu bawu sambila tingunza tina ti mercredi ka bona, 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 biko batika tingunza tiawu. Ni wo kizi zonzela, bwawu bu. Bata nkuma bangu wuri bangu fwana nkuma ya nsoni, ntiangu tusosolo, kani bozolo tela. Ni kuna we. Balongo tukomane? Ngeta. E kata banza ka tuvutula zu kuni muzo tatu na miso ni misingane? Ngeta. Aka ya tukungu kubatanga. Abu tuwanga miona, bu tulanda mie. Nzengolo ze kuntwala. Abu tuwanga miona, bu tubikula mie. Nzengolo ze kuntwala. Malongi meno, malumona, nzengolo ze kuntwala. Malongi meno, malumona, nzengolo ze kuntwala. Malongi mamingi tuwiri. Ka tala ka tulenda mo, ka tusara mo ko, nzengolo ze kuntwala. Kampe kawiri ako, kazebi ako, ntakiri ko bumbu diki kwala. Lembo ya, lembo. Ka mia wa, wa mu lumputu na batela kati, un homme averti. Beto batu bibudi. Tini ya bingi bele. Bikuma ti bibele, bingana bibele mo. Kaka tubangula ko. Bibeka tuyuri ako, zo tati tuwiri kweto. Kaka tuvuta di baba, la mbaza na muna, mbaza mbo wana wiri, mbo waba kuntela, mbo wana zebi. Bunzonzi, mbo mula twele, bunzonzi na bunzonzi kwa tongo batikiri kati, ti lokela. Bu tomo tala ni mioka mita kwe sobe ti fwani, mita kwe kwe yeka tala ku wiri ako, kampe ka ne mbo wuya, eka ne pusa ta ko busi. Buna batata na bamama, na kenko dia luzabu. Nkumira mina ka luzabu tu. Luzabu tabena luzabu. Ni hana tutela ke, tala ti ngunza ta tibi. Ni beto tusukula ti. Ka tala tia tibote, ni mo tunangamana. Ka buna ko? Kanga mu kusukula tima tia beba, tabi bakula toko tia bakula. Toko tia landa, zebi muna mu bebele ni sunga kwe, sunga. Ini diata mpe tukwe, diata. Buna batata na mama, bitini tubele, bitini tama landa, tatamana. Bisalu tubonga. Bisalu tubonga, salu tia mfumu tusala. Mama zebi wo bu ke kwandi wo. Yena mbangi kuna Mbanza Mputu. Mfumu mbongi ya zimba ya kumi dia mina kuna Mbanza Mputu. Wena na kimokisi kuna ta banza na kata konda biti. Kimfumu kia mbongi mpe ta banza mambu yaka ta banza. Ka bu kizi mu vutukuzi landa. Bilumbu kwa mama lweka. 2 mois. Wuta mu vutukuzi landa. Ngatu bwana. Ngolo za ngandu kubu. Bwana wuyu kutusa suru susi. Ngatu ka kwenda kuboni. Naka bakwe, naka. Buna, bawu ni bazibuli kuna Mbanza. Beto kaka tula tata tani manene kuna Mbanza, titi kuna Poto na. Mbuka zazansoni mwe zibuki, salu tia mfumu tie, yende, poloko, poloko, mpasi bunsungu, kimuntu, luwawa. Luzolo kiwisa ki, kwa, ni bio ntasika masa kumia, mina. Kadi mpongo ako. Nzele simba kwa timeti. Besa tio ku mbongo kwa pesa mpamba kwa ti. Ka lulendo batele mu kati luka. Yula kabi mpongo fair play, ya. Bese mura mwa mati bobo. Bala bize ti be ntangu zakaka salu ibake. Na kusulu kwa bo ntangu zakaka. Kangura musamu ku ntima kuna kati, eh? Eka sukulu. Talomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Ah, twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, tala bidimbu bena tukwezela. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, tala bitezo bena tukwezela. Twalomba ngolo mu sambila. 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 Banlongo, tukwamane. Ngeta. Kesa Nkenge. Kesa Nkenge. Mpanzu! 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 Ingeta, ingeta, tafukidi mu sala salu kia mfumu. Mu nwanina kanda ndombi, mu samuna kibwana kia Katiopa, ye mu zangula kikulu kieto. Ingeta, ingeta, tafukidi mu sala salu kia mfumu. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya, nge kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Nge ye nkenge. Oh, mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Nge bene watambula salu kiandi e yaya, mu ntima aku songa luzolo lwaku e yaya, nge kesa. Oh, mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Nge ye nkenge. Oh, mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Telama wakakola mbanza yandi e yaya, yena kwa mu bungana mu masumu e yaya, nge kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Nge ye nkenge. Oh, mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Ntima aku watambula kiandu kiandi e yaya, vilula diela wasiamisa mpeve yaku e yaya, nge kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Nge ye nkenge. Oh, mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Luse lwaku lwatwadisa nkangu wandi e yaya, sungana mu lungisa nkanu miandi e yaya, nge kesa. Oh, mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Nge ye nkenge. Oh, mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Nge ye nkenge. Oh, mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Oh, tia muna mukulu e. Oh, sauna malu mfumu, kwenza na zalu e. Oh, tia muna mukulu e. Oh, sauna malu mfumu, kwenza na zalu Oh, tia muna mukulu e. Oh, sauna malu mfumu, kwenza na zalu e. Tia muna mukulu e. Oh, sauna malu mfumu, kwenza na zalu e. Oh, tia muna mukulu e. Oh, sauna malu mfumu, kwenza na zalu e. Tia muna mukulu e. Oh, sauna malu mfumu, kwenza na zalu Mazulu maduma, ntoto Nzambi pasumuka, bisimbi, bisimbi na kulumbuka. E bia yala Kongo. Oh, mazulu, eh. Mazulu matuma. Ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi na kulumbuka. E bia yala Kongo. Bisimbi bia tiya tobe, kole. Bisimbi bia tiya tobe, kole. Oh, bia, bia, bia tula ntantu mu Kongo na mu. Oh, mazulu, eh. Mazulu matuma. Ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi na kulumbuka. Bisimbi bia tata lufuza biabio, biabio biatula ntantu. Ewa, we, o, toto uzolo sala. Ewa, we, o, toto uzolo sala. Ayaya, toto uzolo sala. Ayaya, toto uzolo sala. Ayaya, toto uzolo sala. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, tata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumangana, luzabu, ngangu, foka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, tata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumangana, luzabu, ngangu, foka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, tata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, foka. Katutekelandi, katulandilandi, kabwebe. Samba, kuteti samba, bakulu beto ba mbongi. Ngangu zadukila mu ba. Ngindu zakangamana bo. Samba bungunza bweto muna leba. Nzoki lwabele beno batekila. Zimi ngolo za moto. Maka mabama masonga beno masonga mpamba. Oh, yale, yala, izala yala mu lulendo. Yale, yala, izala yala mu lulendo. Oh, yale, yala, izala yala mu lulendo. Yale, yala, izala yala mu lulendo. Oh, izala yala mu lulendo. Yale, yala, izala yala mu lulendo. Oh, izala yala mu lulendo. Yale, yala, izala yala mu lulendo. Yale, yala, izala yala mu lulendo. Oh, yale, yala, tata wa misingu. Yale, yala, izala yala mu lulendo. Oh, yale, yala, tata wa misambo. Yale, yala, izala yala mu lulendo. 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 Ngeta, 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 ngeta sukulu. Walongo wena, walongo wena, walongo wena. Yo ngana nkumbu ya Malanda Mangulu. Akaka nzila wenu mwana mpe tala ti ka malanda ma bilongo ke. Ka velenga ka va malanda ma bidimbu. Bidimbu bieno, beno basamba nungani. Ka bole tata zeno. Musi kwa bamama, mama yakanga bu kwa yibu, ka batikiri musamu. Bansonekene bu. Ka ntama ko ka batikiri bu. Ka lombela, ta kululombela, beno ba dibundu. Bu nzizidi tame lutalanga. A tata, owe. Amba bobo eti wele. Bo bele tata. Bo bele leke. Muka diri tu bobo, ba uti kani, ilanji wo bene ka mu ba uti. Meni bilandi bina, nzizidi. Mais, ni salu dia beno, tala tula ntudidi ku. Bo tutele ti, diambu di ntudidi, zaba. Kadi dize, aka bobo lufukamane wo tata, ti zabeno. Ha, zaba. Beto bampisa kwa, tuzi kulutarisa. Kulugandila kweno ka tubaka eto ko. Ka bu ngwiri, ka muntu akuntelele mpeve. Ka ngana mu mvula tatu tala ti muntu wizi kwa mo lumbu tio ka bwena nsamu. Kani lwataka tini kwa luzebi, ngomba tukumona. Beno ka mona muntu. Ah, na be mu maneti. Ku dibundu dia beno ni lumbu tindwe titi. Ni ntidi ya lwata. Nsayi tomono kumbaka. Zebi ti muntu kani kala kanana mbongo, bemba kanana mbongo. Abu teka nzenga baki mbongo. Kati zabi. Makanda mele beni. Bakento bala. Bakaka mpe kapeni ya kwa be. Yeka wakwela yaka nsongese tima. Lalola kwa. Tata tadi. Tata Fudi. Mama. Azize tikoko ne. Ah, amba ka batata baka. Ye mpanza te. Batakani. Ka mama. Nga me mbongi za nzela. Ka nzila na nki. Ye mesina. Kabula ku tata kusi. Abuya. Tiota kutula Mampungu mu nitu tiaku kani. Ze nani, sabu ni yini kaka, c'est pas moi ne tini. Mu ntia ngolo ni yirikila zo. Mbo ka tata ni yula. Amba ka mama mpe mu witi witi ne tumweni muna kenga. Ngela wapi? Eh? Nde tukisiri mu kiti. Ah! Akambe tata mbo ka bwabana na mpasi. Mama ti kukotela muna witi ne vo. Tata mbo ka bwabana na mpasi. Mo mama sisi nta muna ya. Dialo keni tata ni musiki na ngo. Ye bo ba beno mama, ba mo pelo ba. Ah, ito mpasi, eh? Eh? Ah, baka mpungu ti mona, ta mona. E bubu lu ta mona. Mu wisana na muntu. Ah. Ni lufwilidi tiari, eh? Bobu lusidi. Tisimeno. Leli sumba kuveti bimbundi leni kwe mama. Tala ti kakotela muna lutangu mune tata ko. Kalungisa nini. Nge bu tsono ka zero. Kwa manisi eti ko mutula tima zulu ngati aba. Oh! Yandi tete, zero nge. Ambe bika ti bo, ka tia manisi eti, manisi eti. Zero nge. Lumingu kwa lwayokele lo tata, eh? Nga lwabwakasana lu. Lumingu kwa lo lwayokele. Eh, mama, eh? Lungila kwa nge mwini. Abe, tiesa meso. Eh, ntia ntele, tata. Ntukise. Tata keti kaba biti. Buta yaka ntele. Mama, bo, bwe tataka. Jiri bele kule ta zonzaka, eh? Kutali ya katiri ko. Nga ta zonzaka muntu wa ndombe. Ami ntama tukiri mu kuita. Yebe meni moni kuita. Mais ku nzungu ya nkakwe, eh? Aka Jules mpe, timpeve ka nge beni ako ta tiabo ta ko moyo ya. Mais nani mais ntumwa. Ambonde mu we ntumwa we. Abe mpisa malayi tukaka. Mpisa malayi tukaka. Beto bu tuli kwe bia bwabana na bi. Ka tuna bia tuta. Tata Nganga Lingolo. Watuka kuna mwana wa mansukuna yo sisa Nganga Lingolo. Tata Mawe yandi tazaba ka. Papa Franc. Wafwa. Wafwa. Papa Franc kata tuka. Papa Blaise. Ntia salusa. Mais bon, ati titukiri. Ye bo titukiri. Bo ta zonza nandi. Ni mama musu ta kwiza. Ah, kwambila dieto tata. Mama. Ah, Papa Blaise. Wakati nge ba sa mafuta kama mboma. Sa bala bakento bata kwete kwa ti nge majisaka. Wakati ka mbakudi dia. Ka ganda ko kwa kulu. Ka ganda kwa timpeve. Mu bungu timoni yo kwa initiation. Initiation. Ku futwa ba nlandi, ku futwa ba ndombi, weka muntu. Mama, bakala diaku weka muntu. Kâ nge, nlemvo aku, ka tituku aku, nge kuba mindoko kwa kwa tituku. Mwana watuka muntu. Mu bungu ti, aka me tata ni kubanzilaka bobu we bo nge nkisi zazingi. A mama, nkisi zazingi zimbakaka. Mwini. Me bu ni kumona bobu kenda kiriki tieti meno. Ayanuka kuvukutina. Kati o nge walemvuka we. Abe nga mwana fe wa wima fe kubu. Wa mbele kwa nge bu ni bonga mansongo, nga nge mama koko. Yesu kutsombo ke tukwe ti yula kule. Ambo tata nkento lola kuzumbolo. Kani, bimfutu ka bina ndi, ka bika mu nzi. Ambe kunkarila ndi. Bimfutu ka epika. Bubu. L'heure zibanene, tata, ka lugana programme. Za beno bole. Lufweti. Longo lwa lubote lugidigidi, lwa luta kota timpeve, ni batata bo bakaka basiri bata fwa awu. Ah, bwileno mpe. Lombeno balutambikila mbote te zina. Mama wu mondo andi kata kwenda mina wu zina, muna bulu mwana mina tampezo mu nzo tata. Bima bieko lobolo zaba, bilobolo kana biabi. Mpeve ni bole. Kati kubameno. Kubameno. Beto tulombo kwizi sambila mu tita sala na ti. Tata Tshilanda, Tshilanda. Matondo mingi. Banlongo tukomane. Ngeta. Gambe ni ko. Gambe ni ko. Mpamba mpamba kena ko. Eba tele kuna, baba saba. Bawiti. Banana. Bamama kunana. Banani mama. Boy, nani samba? Iwi. Nta wako. Wasunga timbangi tia bu. Nata kupa. Kupa, kupa, tatu. Batata, nyata mokasa. Kameno andi ko. Beno, zikuli. Babiba beto kumena mena tata Mampungu Mpungu tu. Endo. Eka sukulu. Echa. Ba bonga. Timbuke, wakaka kubanda tusike. Waika, timbuke soka yetu. Mama Makaka bonne tous. Ana bilita kange mvute kaka la kenga. Bongele bidimbi beno. Babotama.